Kwanya koria avocado eburukaine omogati? Kwanya gosomerwa ebuku? Ngosomerwa nde ekanisa. Ebuku ekanisa? Kwanya korwa onywe orie omochere oburukanie chidengu? Ting'ende. Oroche oranyore omonto okoira buna abwo kwarwa breakfast, breakfast na etibi, lunch dinner, na okoragera eng'encho gete, ng'aki oroche oraigwe? Eh? Nogoke gose okorora agotesta? Nonyuomire? Kwanyorire monto? Oroche oranyore omomura egesora, ogocherera inche, okong'icherera, eh. Ogokoira ase konya goikara ase ebirogo mbire biacha ebi, okobatebia ginchoka naende kiagera ng'a Ye plastic. ebirogo ebi ebitoto, konya ko konya konya kobiroretie. Yaya nkeri kia omoito nkorora. Ase obaseti. Noanche onyore omonto bono agokonye. Ng'ai are? Noanche karanche amanye komanya. Gose nkoramanye ase are. Norereti gosoka. Gosoka. Konyora esweetheart egesusu. Erabwate. Egento kende, naki aotete obogima bwao bobe? Inche, inche nkorora minto mbuya ande, igo rende. No- noanche omonto akonyore, yaani omonto noanche onyuomeke. Onyore omonto iga, mokogenda more relax nere, mwanya kogombania, ng'ai obogima bokoenda, onye na emogati mwaria amo, onye ne yaani nonye na ogotara, twaratara tore amo, nonche. Twatara mpaka inche natore amo? Eeh. Sairi rende naro konya gaki nkorigia. Eh. Eeh. Ng'aki omanyete igo ogoseka, kwambuturana, enkoro yagenda ekiongo chiira, Eh. yachia kogenda iga iga ebackbone. Ao. Ekero egocha gocha iga, ai. Bono egento nabakanire, nkase buna gete. Nkase ito, ase ito mbonchari. Ehe, bonchari, gose ng'a- Okemenwa. Okemenwa? Oo. Aye rende? Inche nkaire keroka, igo nde omwana bwa abagetutu, naende enchogu. Keroka? Aye gose abwo noo ntagete inche ng'ende keroka etaoni. Keroka. Ase etondi sawa omanyete. Tari ogotaka gwoka. Eh. Kararigereria nonya na eng'encho yoka inde. Nonya naye tokogete. Ore smart obegete esuti. Tiga bono ekero tokorwa oo togende nyomba bono. Ao. Obwate enyomba? Eh. Inche Obwate bono chibesa? amang'ana buna aya ye chitibi. Obwate egari? Eh, karatiga amang'ana ye egari, amang'ana buna aya ye etibi bono goikaransa iga, ng'a korora Obwate gose na etibi? omopira, korora gose na ase no, gose korora na eki ang'o, ebi mbiyo. Obwate etibi? Inche riria otagete gosomera apari, igo nkoria amang'ana amange. Ao. Igo nkoria amang'ana aria otamanyeti amaya. Iga bweka na apari. Eh, gegotoka en- entertainment, Eh. gaki nkora iga gaki. Ao. Gaki gaki ga. Eh? Kei, ekweri. Kei. Ao. Aye namang'ana amaya. Eh? Sawa ne Iga aye, Nyasaye iga abangete, ng'encho tokonyora. Kwarorire? Igo bono aye tonya gokumia. Nonya enyomba ki nagotigire nkoenda eche, nonya ne ene ensemo yogotara, igo okonya bwenchoi. Igo nainche nini nagotenga? Yaani okonya bwenchoi, eh enyomba, Eh. ebwate ebirore, Eh. kogosuka gochia, Aye noo ogotigara okona gotenga ebirore ebi nana korora gose Yaani ninche ngochaka nyomba, gotenga. nyomba ekero nachire ase abana nagotigire, Eh. nyomba ere amaritati oka. Ki Nyasae one. Okogenda ekona eye kwerigera. Kei. Eh, Buya aye pi omaete. Lakini Chori naigwe ng'a nkonye koria avocado, Eh. eburukaine omogati, Eh. aye, riria naro nang'ora ng'a kwabweire. Gaki mbuya. Nyasae oro nomonto bw'ogokumia. Natakaire. Ntware kwanza ogende orore enyomba, orore ase emenyete iga, naende omanye koirana. Bono igaa yaya, toroche ase eng'encho twaumerana rero rende, nagwanchire naye kwang'anchire, bono twanchanire, bono togochikana. Cheng'uche, egere rende toche Inche kogenda. ntagete iga, okogenda iga otobe ochobe, ogende origererie enyomba buna eye. Igo nobwate enyomba? Eh, enyomba eywo nkonya gogotogeria, eye eye teri mwachirani, eywo Tindi- tari eywo tari yare ekare tindigocha. korwa, tari America ekare, eywo iga ang'e aye teiyo. Tintageti ng'iche nyesiomeri ng'irane, ngocha nyesiomeri iga, Tomenye. tomenye, tomenye rioka, Igo bono, tochake obogima. Igo bono ntwa ntware ntari kore bono gochia gochia gose gochia? Gochia nare gochia. Gochia. Bono enchera eria bagocha gotiira egetiro kagoete iga, togoeta iga, aye ompirie ng'a kogenda gochika. Naye ogende gochia echiro bwesi kore. Tiga aye inche ngotebie ekeene omanyete, tiga aye ng'ende iga. Ase eng'encho twanyorana, nase gete kware gochia. Ntware kogenda iga, obe buna omonto okorigereria enyomba ng'a eyio, basi ayio inche nigo ogende okore egasi yaye tumire chumbi. Ora yaani oraria osiomere ng'aki eparapara nere eye ekogenda gochia. Igo ng'ende nsiomere eparapara. Eeh yoka. Ingocha gocha nari ntachensire. Ntogere kwanza. Aba ne echiro nare kwega. Omanye gonkoba gochia echiro. Ogwetera iga, aye ogende ore gochia echiro, inche nkarusia. Tori gonkoba aye gochia echiro? Eh eh, aye bono gose ogwete iga, eh, intwe hapana. Baba noroche nonya ne rikori eri, omochani oribwate buya buya ebitunu na ebidongo, abande bakonyora mayoko. Aye. Intwe seito tata, nonya na oyo, nonya na oyo atoriete oboremo. Oboremo bwaye tokobera aa, atoriete bono aroche intwe nabatenenku. Tiga tata.